Uluntu lwaseSajonisi kwiphondo laseMpuma Koloni luchukumisekile indoda eneminyaka engamashumi engenakhaya. Le ndoda ichithe iminyaka engamashumi ihlala kwibhasi endala engasetyenziswayo kwihlathi elingakuledolophu. Ukanti lentlalo yale ndoda ifikile nakwiindlebe zabasemagunyeni. Akuyonto inokuba lula nakubani na ukuhlala kuduladula omdala kuba nzima nangakumbi kuBlumenthal ophila nokukhubazeka esebenzisa ingalo enye. Le bhasi bubuhlululu ngaphakathi, kuphekelwa apha, kulalwa apha, okanti kwayiofisi kaBlumenthal. Le ndoda ixhomeke kwizibonelelo zikarhulumente zendodla. Basically always used to make my own way, but business is bad at the moment, so there's very little jobs, but most of the time now I live off the disability grant. Omakhelwane bathi ngenene uBlumenthal ukufanele ukuba abe nendlu yakhe njengaye wonke umuntu kule lala yaseMahenge. Kulaa ndawo ahlala kuyo kumdaka ayikho health indawo ahlala kuyo. Ungumntu osebenza umsebenzi wezandla kodwa ubona uba uyohluleka. Umasipala uthembise ngokuba uzawuthumela amagosa ukuya kujonga imeko yalomhlali. Abantu emaqalwe ngabo ngabantu abasezingxakini eziqapheleka kakhulu. Ndiyacinga ukuba uyakhwalifaya kuloo meko ukuba sithekishe ke singumasipala into yoba ufakiwe na loo list. Ndinkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC ePort St Johns.